khachangma jasukfar naituk dinung o swngcharo manya satisfaction jasukfar naituk dinung o swngcharo manya phiaba boro tonga khachangma a satisfaction a tongthokma a khushi mathangjakmo abo Jishu Christ ose hallelujah praise the Lord nang ang sanamani o swngchar te baithang muchungui sing phaimani ya swngcharo bebak no kaitoni musung mase kaitor sanamani se hake tomung no baithangni phan baike khachangma tongthokma khushi naituknani thangke abo botowa ni saksano phunok mani kalayo abon bagin ojorawo obo srai engthai chiniya mungsafano tongmani o swngcharo even baithangniya kaitoni mangsangkaba khachangma boroni fainai kaitonaroni khushi boroni fainai kaitonaroni a satisfaction boroni fainai kaitonaroni a mol boroni langma boroni fainai kaitonaroni fainai so kaitor sabno rohorka Jishu Christ no khachangmangi sab sokpakya Jishu Christ tongthokmangi sab sokpakya Jishu Christ gatharangi sab sokpakya Jishu Christ hallelujah langmangi sab sokpakya Jishu Christ lamangi sab sokpakya Jishu Christ a satisfaction ngi sab sokpakya Jishu Christ sabuni bagaino Jishu Christ am saba je tongone hamya karikya finished you are complete ni sunas abusau so tongthoknani khasrangnani hallelujah ojora question khlainani haikaba baithangni phangno phunoknani ya kaitor tam kaham khlaike Jishu Christ te akahamno goshui nawi akaplayo ya prishanani se kaitor sangno belai hamjago tamok sidi muni sidi tongthok sidi Jishu Christ no rohori kaitor kaham khlaikya bakhabai poito khlaisidi a Jishu Christ no te sasidi Jishu nangnani malik nangnani bugra nangnani bebak angka hamung suka ketharung suka matangjak suka soisoi atong thokmung ani engka hambai Jishu sadi kaitona hambai Jishu na hambai hallelujah jefra Jishu Christ nang sobrahini goisibo chubanai a comforter Holy Spirit fai no chuba fainai te salbrum brum nang mai mang tongmai angmai mang tongmai amen kaito sono belai ka hamsano hallelujah